here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Sa tuyang pag-urlayan ang mga proyekto kang syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan Lambang na Genyo, ang Dagangunyan. Dagangunyan kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga. Kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos, ang Dagangunyan. Pasada kan mga bareta. Unity Walk laban sa droga nagin makahulugan. Pinanginota ni Alcalde John Bongat kay Ribasin the NCPO, City Director Police Senior Superintendent Julius Muniez, Naga City Dangerous Drugs Board, yaunan presensya kan Bureau of Fire Protection, PIDEA, Kabayan Action Group, Anti-Crime Organization, Naga City Chapter, Badak, Mada asin iba pa. An Unity Walk on Anti-Illegal Drugs Campaign, Project Double Barrel asin ang sa indang slogan, natuktok sa isip sa kapuso kan mga namamanwaan. Ginibukan aldaw nin Sabado tanganing ipahiling na igwanin unidad sinda sa paglaban sa droga. Ang grupo ang nagpuon kan paglakaw gikan sa rotonda na iumanan assembly area asin naglakaw ang grupo pasiring sa Plaza Quezon para sa sarong programa. Sa entrevista kan Naga Ngunya News kay Alcalde John Bongat, sinabi kay ini na padagos ang programa kan syudad sa mga surrenderer, lalo na ang counseling sa mga ini. Ginigibo naman ini sa barangay level. May mga katuwang man ang syudad para sa pagsalbar kan mga ini. Itong nagsuruko, padagos-dagos ang counseling. Dati sa City Hall, ngunyan sa barangay level. Medyo nagbabangani ang numero kang mga nagbabaralik for counseling. Kaya piga-assess me kung ano ang pwedeng gibon kang syudad para maggulpi giraray. Katabang tanarigdi ang religious groups, ang NACFIL, pati ang mga parishes, spiritual counseling, tapos itong mga organizations, youth, mga kamagurangan, na ini dapat laban kang labang sa tuya, bago lang laban kan gobyerno. Dakula ang impact ang aktibidad na ini isinaysay ni City Director Police Senior Superintendent Julius Muniez ang importansya kan aktibidad. Maski na nga ni dagmang na mga partisipantes ko taanaan pinag-imbitaran arog kan pamayo kan mga eskwelahan, mga barangay officials asin iba pa. Ang impact naman dito nasa tao yun, di ba? Sa amin, hindi ko masasabi kung ano man, but I do hope na maintindihan na ng kababayan natin dito sa Naga na ano ang importansya sa ginagawa natin. Simpleng aktibidad alagad kulang epekto sa pagsikwal kang droga. Para sa Naga Ngunya News, Myra Revilla.
Kapangganahan kan sarong Nagenyo sa International Mathematics Contest, pigtauan komendasyon kan gobyerno lokal. Sa paagi kan sarong resolusyon, pigtauan komendasyon kan lokal na gobyerno kan Naga, si Rania Maxine Sevilla, sarong grade 7 na estudyante hali sa Blessed Lights International Christian Academy of Laika, ninhuli pa sa napangganahan kaining bronseng medalya sa pigkondusir na 12th International Mathematics Contest sa Singapore kanakaaging Hulyo 29 hasta 1 kan Agosto. Saro si Rania sa mga estudyanteng representante hali sa man iba-ibang elementarya asing sekundaryang eskwelahan kan Pilipinas. Sa labi 200 na nahakot na medalya kan Pilipinas, nanginotan ini sa iba pang mga nasyon sa Southeast Asia kung sa inag-ikaduwa ang China na pigsundan kan Singapore, Vietnam asin Taiwan. May umaning formal na training o coaching naghingoa sa pag-adal si Rania para sa piglalauman na kompetisyon. Sa ikatulong taon niyang pagbalidigdi, sigun ki Rania, nautob ang haloy na niyang pangiturugan. Every sinusundo tas hatid po namin yung mga kapatid ko po. Nag-aaral po ako dyan sa Raul Roco Library po. Tas wala naman po talaga akong proper training na teacher, ganyan. Nag-aaral-aral po ako sa sarili ko. Isa po yun sa pinapangarap ko pong contest kasi isa po yun sa pinakamahihirap. Tapos po, nga po, mahirap po talaga siya. Tapos yung mga kalaban po, mga pro na po talaga, mga genius, mga ganun po. So yun, masaya po ako nung nanalo po. Para sa Anagang Unyan News, Arnie Guna. Halangkaw na approval rating kan mga Nagenyo sa kampanya kontra droga kan gobyerno lokal, ikinaugma kan NCDDB. Kinaugma ni NCDDB Executive Director Tote Importante ang survey result kan Ateneo Social Research Center dapit sa halangkaw na approval rating kan Nagenyo sa kampanya kan syudad laban sa droga. Sa rating na positive 50.7% rated as very good. Sigun sa opisyal, kaipuan ang pagtatarabangan kan Gabos para sa matrayumpong kampanya. To get involved, Gabos dapat ang kalakawan patungkol sa illegal na droga, dapat Gabos kita mag-involve. So, digdi po sa NCDDB, saro sa tulong committees kaniyo is the Committee on Public Information Campaign Education. Nagkakampanya kita sa mga, not only sa mga schools, kundi sa mga barangays. Katunayan nga na kaya sa mga schools nag-organize naman kitang barkada kontra droga. Sa mga barangays, may balak na po, bako lang yan, igpapaning mothers against drug abuse. So, ibig sabihin, sa pagfighting sa pagtatarabangan ta na ipaabot sa Gabos na sektor, Gabos na edad, kung ano ang kaindatatahan kang illegal na droga, o sa pagtabang sa awareness campaign, mas masusustain na po yan. Idinugang pa ni NCDDB Director Tote Importante na dakulaan magiging papel kan mga estudyante sa lambang eskwelahan sa kampanya sa droga. Igwaman sindang mga aktibidad na gigibuo. Tinda magiging advocates ta on the campaign against illegal drugs di sa Naga. So, sa kada eskwelahan, magibo sila mga awareness activities. Ang mga nakaplano nga next year is makakaiwa sila yung short film making, mga siring kayan. And this November, sinda po ang mga host kang fun run. Para sa Anagang Unyan News, Charmaine Manzano. Resolusyon na naguhurot na ang mga city road maging national road pasado na sa Konseho. Technical Working Group, Bibilugon. Pasado sa konseho ang proposed resolution ni Konsehal Vidal Castillo na magbilog din sarong technical working group na iyoan matipon asin mapreparar kan mga dokumento para sa conversion kan mga city road aro kan Almeda Highway, Balatas Cararayan San Isidro Carolina Road, Del Rosario Cararayan San Isidro Carolina Road asin ang Kiborak Drive para sa conversion kaini pasiring sa National Road. Ang mga dokumentong ini ang kaipon na isumiter sa konseho sa laog man nin si Sentang Aldao. Sa motion ni Councilor Vidal Castillo, sinabi kanay na igwan ni opisyal hali sa DPWH Central Office sa opisina ni Secretary Mark Villar na nagkondusir nin ocular inspection sa sinambit na tinampo. Kaya day man kinakaipo na mag-agi sa sarong Congressional Act tanganing marealisar ang kamaubutan na ini ulita mismong DPWH na ang matulod kan proyekto. That beautiful lady standing near beside the Adorador Vice Mayor Delegasyon, divided colleague that is the official representative of DPWH Secretary
Mark Villa. And last Wednesday, he came and visited us and looked our city vice mayor and to inform us that our previous resolution was acted upon by the office, and she was the official representative of the Secretary Mark Villa to conduct actual inspection, verification, evaluation to our new proposed resolution for the conversion of this mentioned city roads into national roads. And that beautiful lady assured us that our resolution will be approved because of the new system na dahil na pumahagi ng mga legislative proceedings but only department only. Katakod kayo sa mga kaaditan na day naman tutugutan ang mga tri-mobile na mag-agi sa mga national road kung converted na ini. Kasi ang mga city road, nag-asigurar man ang konseho na mga national highway sa naman ang pagbabawalan ang mga tri-mobile na mag-agi. Alagad sa ibang mga tinampo na konsideradong secondary road asin iba pang road classification pwedeng agihan in tri-mobile. Ang technical working group ang kumpuesto ni City Administrator Jun Mongoso bilang chairman, asin mga miyembro sinda City Engineer Chito Palmiano, City Planning Officer Willie Prilles, City Assessor Ramon Albios, Enro Oscar Orozco, asin City Legal Officer Perfecto Bargais Jr. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Child Leaders Forum, Ginibo. Premier Bes ngunya na taon nagkondusir ang lokal na gobyerno kan Naga sa pakikipagtabangan kan Department of Education nin sarong Child Leaders Forum para sa mga estudyante, partikularmente ang yaon sa Student Pupils Government o SPG sa may 30 elementarya asin sekundaryang pampublikong eskwelahan sa syudad. Inapod ang aktibidad na Naga City Child Leaders Forum on Child Rights and Responsibilities kung saing pigtukar digdi ang mga derechos asin responsibilidad kan mga kaakian. Saro sa mga highlight kan programa ang ginibong diskusyon asin presentasyon kan mga estudyante manungod sa saindang nahihiling na mga problema urog na sa sektor kan mga kaakian. Actually, yung activity nakafocus sa mga bata. No? Binigyan natin ng daan na ang mga bata ma-remind ng kanilang mga responsibility. Yun yung actually yung pinaka-focus. Alam nating lahat na meron silang mga karapatan, pero mas gusto nating bigyan diin na sa bawat karapatan nila, yun ay may katumbas na tungkulin. Ito ring activity ito ay nagbibigay daan para sila ay makapagpahayag ng kanilang sariling pananaw. Dahil kung makikita nyo, nagkakaroon sila ng small group discussion dito at inaalam nila yung mga issue ng mga bata na nakikita at nararanasan nila. Nagdurar ang forum ning tulong aldaw na pigibo sa sarong hotel sa Naga. Ini sa pangingenot kan komitiba para sa mga kaakian kan sangguniang panlungsod na pinamamayuhan ni City Councilor Elmer Baldimoro. Sigun ki Baldimoro, importante ng GAD na madangog ninda ang opinyon manungudigdi hali mismo sa mga kaakian. Ang purpose kani is para man maraman ta itong pagmate ka mga pupils sa elementary and secondary school regarding kung anong pagmati ninda sa mga diretso asin responsibilidad ka mga aki. Tinawan taning oportunidad ngunyan para man makabali sinda. Usually ba kaya ang mga natitipon tang mga aki itong mga hali sa barangay ngunyan ginigibot na naman itong mga aki hali sa eskwelahan kaya mas maray na madangugman itong mga opinion nila. Importanteng maray ini dahil mas maray na hali mismo sa mga aki itong sa indang pagmati. Mako itong hali lang sasabi kang maestro o sabi kang mga magurang ninda. Importante na ang opinion hali mismo sa inda. Presente sa ginibong forum ang mga estudyante kan Special Education, SPED Center kan NCS2 na naghiras kan sa indang opinyon asin nagpartisipar sa naging diskusyon kan grupo. Sigun ki Alyon ka Marila Quindanum, saro sa mga estudyante na nagpartisipar sa ginibong aktibidad, magayon subuot ining paagi para madugangan pan sa indang kaaraman urog na sa indang mga obligasyon sa SPG. Kailangan po talaga siya para po sa mga bagong SPG
SPG lang po. Para po sa mga bagong SPG, malaman po nila kung ano po talaga yung mga opportunities nila na kailangan nilang gawin, mga obligasyon po nila. Para sa Nagangunyan News, Arnie Luna. Budget para sa flood control sa Barangay San Francisco pasado na sa Konseho. Pasado sa sangguniang panlungsod kan Naga sa ginibong regular session kan Aldaunin Martes, ang budget allocation na gagamiton sa pagpadugdok nin flood control project sa Barangay San Francisco, Syudad kan Naga. Ang budget na kukuanon gikan sa Naga River Rehabilitation Fund na nagkakantidad 364,400 pesos. Base man ini susurat gikan kay Alkalde John Bongat sa konseho asin pinagpadrinuhan ni Konsehal Miles Rakit Arroyo. Sa manifestation ni ABC President Tomas Ramon Sanchez, sinabi ka ini na ang portion kan lugar sa San Francisco ang daiman inabot kan budget kan DPWH, kaya mas marhay kung ang syudad na lang ang mag-asumir kan fondo. Bago man ipinasaran ordinansa, pinag-imbitaran kan Barangay Council ang presensya ni Assistant District Engineer Ricky Ragrario asin nagtaong asigurasyon na mayo na nin budget para sa proyekto sa San Francisco, kaya nagpasar nin resolusyon ang Barangay Council na nagre-request sa city government sa pagtao kan budget para sa porsyon na day inabot kan revetment project kan DPWH. Dapat na matauan nin urhenteng remedyo para maiwasan ang pagbaha. Para sa Nagangunyan News, Charmaine Manzano. Paradahan nin mga bisikleta, planong itugdok. Bicycle Ordinance, planong ipasar. Binasara ni Vice Mayor Nelson Ligacion ang sarong eksistidong ordinansa na ipinagpasar ni Mayor John Bongat kan an alkalde ang sarupang konsehal na nagtataon nin konvenyenteng lugar para sa mga motorsiklo. Huli kay ni sa Roma na propestong ordinansa ang planong ipasar ni Vice Mayor Nelson Ligacion para man sa designadong parking station para sa mga bisikleta. Nagtaon nin ideya sa iya iyan pag-atindir kan Bicycle Summit duman sa Seoul, South Korea. Igwas siya kay itong pigpasar na ordinance which is ordinance number 2008/068. Ini si ordinance na nagmamanda para sa pagkonstruir ni bakulanin motorcycle parking spaces, kundi pati na din sa mga bisikleta. Pero kita po kaya matapos itong pag-attender kay itong ASEAN Bicycle Summit in Seoul, South Korea. Minarahay ta po na magproponer nin sarong bicycle ordinance. And isipag kaag nin parking station, bicycle parking stations dyan po sa CBD1. Bali, sarong parte lang po yan kan proposed bicycle ordinance. Apuera po dyan sa CBD1, kaipuan man po sa CBD2, so, sa mga major malls, even digdi po sa City Hall. Pero pareho po kan sabi ko nga ni, party lang ini. Mas ang kamautan ta po under the proposed bicycle ordinance, although this is not yet final, si draft day pa din po tapos. Pero ang kamautan ta, iyon na ma-promote ang bisikleta bilang sarong effective mode of transportation sa po yan. And asigura ron na safe sinharayo sa anuman na disgrasya ang mga parabisikleta. Maging ika nagbibisikleta para magpunta sa lugar kung saan ka nagtatrabaho, o kaya maging ika man nagbibisikleta para lang mag-exercise, para kaigwan in some sort of recreation. So, kadakol na measures po kita na i-undertake to achieve these purposes. Ngunya ng mga panahon na haros ang kadaklan, ang kaya ng magbakal ni lunadan, mayo ng madaog sa paggamit ng bisikleta, na apuera kan marhay ining ehersisyo sa lawas, environment friendly pa, ulit adaiman nagbubuga ng aso sa kapalibutan. Para sa Nagangunyan News, Myra Revilla. Lisensya sa may mga kadiinan sa paghiling sa paghilot, pig-iskusar kan gobyerno lokal. Saro na sa mga hanap buhay kan mga miyembros kan Naga City Visually Impaired Association o si may mga kadiinan sa paghiling, iyo ang pagmasahe.
Ang gazebo sa Plaza Rizal sa syudad ni Naga iyo ang nagsisirbi nindang pwesto na pigdudumanan kan mga maut magpahilot. Kaya man naghingoan sa indang presidente Jose Butch Robredo kaibanan ang lokal na gobyerno kan Naga asin ang TESDA na matauan sindang lisensya sa siring na hanap buhay. Kan Lunes hasta kasudma ginibon sa indang 5 aldaw na training sa irarom kan programa kan TESDA. Kung kami kan Monday morning, si Theory, on Tuesday, Theory pa, Wednesday saka Thursday si Actual. Para mabako naman gayong masakitan talaga sila. Dati naman pong taratao. Kaya lang, si mga rason kung tanan ninda to pigigibo, ito ang sailing ko nanodan nila. Sa recognition rights na ginibukan Webes at 13 kan Oktubre, pigpresentar na sa mga inian sa indang completion certificate. Ginibuman kasudman sa indang practical test kung saan matatauan ni National Certificate o NC2 ang mga makakapasar sa gigibuho na assessment. Positibo ang paglaom kan sa indang presidente asin kan grupo na ininaan haloy na nindang pighalat na oportunidad na matauan sindanin legal na dokumento na magpapatotoo kan sa indang kakayahan sa pagmasahe. Para sa Anagangunyan News, Arnie Gunan. Strategic planning sa paghaman kan Naga City Agricultural Roadmap, ginibo. Ginibo kan nagtalikod na aldaw ang strategic planning sa paghaman kan agricultural roadmap sigun sa privilege speech ni Councilor Julian Lavadilla Jr. Ang agricultural roadmap na ini iyo ang masirbing Biblia kan mga parauma para man mag-asenso ang sinabit na sektor. Sinambit ni Konsehal Lavadilla na plano ini kan Agriculture Office asin aprobado kan Konseho. Matapos na i-endorsar kan Agriculture Office sa paagi ni City Agriculturist Bongalonta. Sinambit ni Konsehal Lavadilla na plano ini kan Agriculture Office asin aprobado kan Konseho. Matapos na i-endorsar kan Agriculture Office sa paagi ni City Agriculturist Edna Bongalonta. Ang ako, Naga City Agricultural Roadmap na iyong magiging Biblia ng Naga sa mga masunod na alaw para mag-asenso ang parauma. Hindi po makukuling plano po ni Committee on Agriculture, inaprobara ni San Julian Panlunsod, inaprobara ni Vice Mayor Nelson Ligason, inaprobara ni Mayor John Bonga, ini-endorse po ang City Agriculture's Office. Para sa Anagangunyan News, Charmaine Manzano. Very good trust rating ni Mayor John Bongat as in excellent kay BP Lenny Robredo. Resulta kan latest Ateneo survey. Ipinaluwas na kan Ateneo Social Science Research Center ang resulta kan latest survey na pinagkondusir kan Agosto 13 hasta Setyembre 4 presenting taon. Ang 2016 third quarter Naga City Poverty and Governance Public Opinion Poll ang pinag-adaptar ang Social Weather Station o SWS methodology as in interpretation technology. 51.8% Kanagenyo ang naglalaom na ma-improve ang sa indang kalidad ng pagbuhay sa sunod na 6 na bulan. 4.3% nagsabi na igwasin danin food security. Sa mga gobernante, si Presidente Rodrigo Duterte ang nakakuanin net trust rating na positive 38.7% rated as good. Mantang si Vice President Lenny Robredo nakakuanin positive 75.8% rated as excellent. Si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang nakakuanin positive 40.5% rated as good. Asin si Alcalde Jan Bongat ang nakakuanin 55.7% rated as very good kan mga Nagenyo. Ang kampanya kontra sa droga kang national government asin kan lokal na gobyerno kang Naga ang nakakua ninhalangkaw na rating positive 52.2% sa national government asin positive 50.7% sa siyudad kan Naga rated as very good. Base pa sa survey, kinakaipo na ipagpadagos kan siyudad ang kampanya kontra sa droga, dagdagan ang livelihood asin employment opportunities asin pakusugon ang kampanya sa mga jóvenes na maging aware o nag-aaram kan maraot na epekto kan droga. Dagmang na mga Nagenyo ang minauyon, 62.8% natapuso na ang ENDO o end of contract. Asin gibo naman permanente ang mga empleyado. Dapit man sa operasyon kan traffic lights, uya ang resulta. Mas gusto ka Nagenyo na haliuna ang traffic lights. Proper distance kan traffic post. Kaaganin tamang countdown timer ang mga traffic lights. Pagpahiwas kan tinampo, asin dagdagan ang traffic enforcers arugan PSO asin pulis. Sa lighter side, dakol na mga Nagenyo ang mahilig magkawat sa sindang smartphone. Candy Crush ang nangenot na gusto nindang game. Sinusundan kan Pokemon Go asin Bubble Beach. Para sa Anagangunyan News, Myra Revilla.
Safety and security training para sa mga establishmento sa syudad, ginibok ang Department of Tourism. Huli sa mga kalamidad na naglalaog sa nasyon, urog na sa rehiyon kan Bicol, sarong training manungod sa safety and security kan mga establishmento ang pigkondusir kan Department of Tourism o DOT, kaibanan ng iba pang ahensya kan gobyerno. Ginibo ang seminar kasudma Oktubre 14 sa sarong hotel sa Naga na pigpartisiparan kan mga may sadiri kan hotel, establishmento sa syudad asin mga miyembros kan pulisya. Saro sa mga naging tagapagtaram kan programa si Mr. Adrian Picar kan Accommodation Establishment Security and Safety Coordinating Council Incorporated o ACCI na naghiras kan mga checklist pagabot sa security and emergency procedures na dapat siguruhon kan mga establishmento. Natin talaga dito is one is yung sa codes natin, yung checklist natin. In the codes checklist, it will stipulate the different processes like communication planning during a typhoon or a flooding. Ano ba yung mga kailangan paghandaan, ano yung kailangan i-prepare? Because a lot of our industries in the hospitality service nakakalimutan, and they thought that these are even big hotels and resorts. Minsan akala nila maliliit na bagay lang, pero pagdating ng mga time na nandyan na yung natural disaster, wala pala, kulang pala. For example, yung flashlight. Meron nga lahat flashlight, pero wala naman pala mga battery. So the checklist will allow you to stipulate all the things that you need before something will happen. Tapos sa security naman, marami nangyayari ngayon sa atin, sa bansa natin. And there are a lot of things that our practitioners in the hotel and resort industry na hindi nila nai-apply yung tamang coordination sa mga kapulisan at saka kung ano ba yung responsibility nila in terms of the different tourists that comes to our country. Malaki ang responsibilidad natin dyan kasi sa mga panahon ngayon, yung security as a primary component na tinatanong ng mga ating tourists bago sila pumunta rito sa ating bansa. So, kasama rin yun. And doon naman sa emergency preparedness, yung pagsusulat ng mga procedures. Kailangan ipahayag at ipaalam sa mga kabaro natin sa hospitality na kailangan nilang gawin yun. Kaya naaakma doon sa lugar nila. Hindi kasi wala kasing isang hotel na pareho, magkakaiba palagi. So bawat isang property, iba yung procedure niya, iba yung plano niya. So kailangan meron sila nun. Yun ang i-emphasize namin at ituturo namin sa kanila, kung i-share namin sa kanila paano gawin. Kasi it will definitely help later on. Hindi lang sa typhoon and floods, sa mga ibang disaster pa. Meron tayong man-made, meron din tayong natural disasters. So and lastly, yung business continuity planning naman sa workshop na yun. If nothing else will work, kailangan natin umisip ng paraan kung paano natin i-ensure yung safety and security ng guests natin. Hindi para sa atin lang, para dun sa mga turista na pupunta sa bansa natin. Nagharasman kan sa indang mga ginigibong operasyon si Mr. Ernesto L. Camil kan City Disaster Risk Reduction Management Council, urog na sa linya kan komunikasyon sa manibaybang establishmento en kaso igwanin mga kalamidad. Ini para pangatamanan ang seguridad kan mga turista na nagbibisita sa syudad. Na-imbitan ako kang DOT para po mag-lecture on tourism resiliency programs. Kung saan po tinatabangan ang mga establishmento na accredited kan si DOT na kung paano sila makakatabang sa turismo maski nga sa tuyang lugar parating dadalaw ng mga bagyo. May mga lugar po sa ibang bansa na maski nga ni piripirming may kalamidad pero ang turismo alangkaw manggiraray. Sana siri mo po yan sa tuya na maski kita nasa typhoon belt o kaya may mga kalamidad sa tuya, maging resilient ang tourism industry ta. Sigun kay Yolanda Cabigaw, Tourism Operations Officer 3 kan DOT, importante nang ang seguridad sa pagtulod kan turismo. Ninhuli ta prioridad ini sa mga paghihiling kan mga nagbibisita. Gusto natin ma-protect ang tourist and behalf of the Department of Tourism. So isinasama namin ngayon para ma-equip natin yung mga security officers natin, especially yung mga nasa accommodation sector, para just in case during emergencies, alam nila kung anong gagawin nila. So preparedness during emergencies, typhoons, and so on and so forth.
first time tong module natin for training the security officers. Kasi parang we felt the need na part of the security procedures, alam ng mga security officers natin ang gagawin during emergencies. Para sa Nagangunyan News, Arnie. Pagkonstruhir ng economic zone sa Naga, pig-uurulayan na. Tinukar na sa konseho ang construction kan economic zone sa Barangay Carolina sa siyudad kan Naga. Mismong si Vice Mayor Nelson Legacion iyo ang nagkumpirmar kaini asin kung ano ang rason kan investor sa pagtugtok kaini sa siyudad asin ang budget na magagamit digdi. Ang totoo po kayo, haloy na kita nag-discuss manunungod sa establishment of EcoZone here in the city of Naga. Given that a particular investor had signified its intention to put up manufacturing business or industry here in Naga City. As in, ang kaipuan po ninda sa economic zone. Sa pagkakaaram ko po, nag-adal na po sinda sa Albay, sa Jose Panganiban, Taiguaman po declared economic zone. Digdi sa Naga, maski mayo pa, ini po ang pinili po ninda because of the business environment na igwa po sa satuyang syudad. Saro lang ini sa prospective investor ang Fuji. Necessarily dahil ang i-develop na area as inihahagad ng authority is for 25 hectares, kaipuan tapanin mga dagdag na investors. Alagad, mas maray itong may mapo na po kita through Fuji. And pag naglaog na po yan, aramtaman na ang makikreate po kayo ni bagong employment opportunity, lalong-lalo na sa mga mayong trabaho na mga taga-Naga. Sinda po si Satuyang ipa-prioritize si kantidad para sa pag-develop niya sa economic zone. Medyo daradakula po siya. Aabuton po siya between 146 million to 203 million. Iyan si pag-develop lang kay itong economic zone consisting of 25 hectares. Alagad, igwa kayang private entity na nag-propose na kung pwede sa inda na lang. Sa inda si Daga, sinda na si ma-develop, makonstruhir nin tinampo, itong waste treatment facility, sa inda na po yan. If that is the case, that will save the city about around that amount, about 200 million pesos. Maray po yan para sa Satuya, bako na po kita si Magasto. Ang kaipuhan na lang, iyon na asigura ron na maray po talaga ang business climate. And likewise, may mga kaipuhan din ining area na ining business area na na makikinabang man din po ang publiko. Like for instance, pagpapadakula po kan tinampo. Kaya ang kahagadan po ngunyan kan executive to which I fully agree is for the city mayor to be authorized to enter now into a tripartite agreement. Si mga parties po kayan, City Government of Naga, Fuji Industries, ayun po yan si First Investor, and Enjoy Realty and Development Corporation together with Mrs. Season Payumo. Si Mrs. Payomo, siya po ang may saliri kay itong Daga. And Enjoy Realty, yun po si ma-develop. Para sa Nagangunyan News, Charmaine Manzano. 21.1 milyon de pesos na budget na gamiton sa pagpasarakan basurahan sa Balatas, inaprobara na kan sangguniang panglungsod. Aprobado na sa sangguniang panlungsod kang Naga ang pagtagama ni naabuton sa 21.1 milyones de pesos na budget gikan man sa kaban kan syudad na iyon gagamiton sa pagpapasarakan Balatas dump site kaya dahi na mautang ang syudad sa arinman na bangko para sa siring na katuyuhan. Nainatang naipasar kan konseho ang pagpapasarakan basurahan asin isinunod naman ang pagtagama nin budget. Itutulod ang bidding para puunan ang programa.
Aprobado naman ni Alcalde Jan Bongat ang resolution para sa 70% na porsyon kan pagpapasara sa basurahan na madura nin mas o menos 6 na bulan asin papakarhayon ang nakatambak na mga basura. Ang natatadang 30% porsyon kan basurahan ang padagos na aapunan nin basura kan SWMO sa loob nin 7 taon may 3 bulan. Mientras na inaasikaso naman ang pagtugdok asin pag-operar kan sanitary landfill sa San Isidro, Ciudad de Naga. Sigun sa suggestion kan Technical Working Group and Procurement asin Construction ang ipapaagi sa Design and Build Scheme. Katagod kay ini pinagpahayag ni Endro Oscar Orozco na inaasikaso naman ang resulta kan ginibong hydrological study kan Mines and Geosciences Bureau sa Lote na tutugdukan kan sanitary landfill tanganing asiguraron na day naman maapektaran kan proyekto ang water table sa lugar. Sa oras na mag-operar na ang sanitary landfill, nigdi naman naasikason kan syudad ang Waste to Energy Project. Para sa Anaga Ngunia News, Myra Revilla. Namunda kinaugmakan magurang inataman pinadangat inilikhay sa gabos na kahelangan alagad sa paglihis kay panahon anibasa mo dagos ng pinabayaan dai malugod masayang ang buhay mi digdi sa kinaban
Kinaugma kan magurang inataman. Sa tuyang pag-urlayan ang mga proyekto kan syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan Lambang na Genyo. Ang Dagang Ngunyan. Dagang Ngunyan. Kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga. Kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos. Ang Dagang Ngunyan.